Adesso c'è qualcosa che ricorda il durante l'assedio, rievocato però qualche tempo dopo. I momenti più tragici e toccanti dell'assedio e della capitolazione di Gaeta sono stati oggetto di un poemetto scritto agli inizi del secolo scorso, 1900, dal grande poeta napoletano Ferdinando Russo. Il poemetto è intitolato O Surdato e Gaeta. In questo poemetto l'autore riproduce fedelmente, in versi, la testimonianza raccolta da un vecchio popolano napoletano che fu realmente artigliere a Gaeta durante l'assedio del 1860-61, battendosi eroicamente per il suo paese e per il suo re Francesco II di Borbone e l'arditissima regina Maria Sofia. Buona parte del racconto del vecchio soldato è stata trascritta dal poeta quasi testualmente, in quanto Ferdinando Russo ha ritenuto che certi sfoghi e certe immagini andavano lasciati intatti proprio per evidenziarne al massimo l'importanza di vero e proprio documento umano sui fatti effettivamente accaduti a Gaeta in quella circostanza. Lo stesso poeta, nella sua prefazione alla prima edizione dell'opera, scrive testualmente: «L'episodio della presa di Gaeta è da me descritto per quello che è stato, come risulta da documenti storici inoppugnabili, ed anche il tipo del vecchio soldato doveva essere quello che è, per cui l'ho voluto presentare in ogni sua esorbitante escandescenza, vivido, veemente, amareggiato, orgoglioso e naturale. Ed è così che ce lo rappresenterà Mimmo Guerra, napoletano di nascita e gaetano di adozione, in questa sua sentita ed appassionata lettura». Ancora un attimo, scusate. Mimmo Guerra declamerà questa poesia nella sua lunghezza integrale. La cosa dura intorno a una ventina di minuti e questa poesia, nel modo in cui Mimmo Guerra la recita, di un elevato impatto emotivo. Veramente è per prepararvi, tenete i telefonini spenti, ascoltate per bene questa poesia che è qualcosa di recitata da Mimmo Guerra, qualcosa di lirico ed è emozionantissimo. Prego. Come sono caduto e che ne saccio, ci sto per carità, signore mio, mi sono cecato, ma mancano racce, non porto, tutto può volere Dio. Come mi chiamo? Michele Migliaccio, fugge su Mina e fu Carmela Pio, 5 campagne, nativo di Meta, decorato alla presa di Gaeta. Mo sto pezzendo ospizi. Tan teneva a Meta una massariella, campavamo una vita senza affanno, ma dopo morta tata e la vecchiarella mi sentette talmente abbandonata che pigliai e mi è a fare soldato. Era l'epoca buona del Borbone e l'abbondanza sotto il Borbone. Che dicite? No, parola mia, credetemi signore, che se non fosse stato tradimento, io non sarei caduto a fare pezzetto. Come dicite? No. E mo a 78 anni, vicino alla fossa, dove mi chiama la morte, Io me 'ngannasse ll'anema. Sti panne ca porto 'ncuollo so' vriogna forte. 'A sola è vera causa 'e tutt' 'e 'nganne, 'e tutt' 'e patimiente, 'e tutt' 'e tuorte. Fuje 'o cuntegno 'e cierti tale e quale ca ce chiammajeno frate, 'e liberale. O Brit rerite n'ata vota e tutte quante rireno ccà dinto. Ma si 'a furtuna arriva a cagnà 'a rota, sa quante faciarranno 'o musso astritto. Dio sulo 'ncielo n'ha pigliato nota 'e chello ch'è succieso e ne è cunvinto. Stu raccio ch'aggio perzo, chistu ccà, nun l'ha cercata maje 'a carità. Stu raccio fuje distrutto 'a na granata e l'aggio perzo p' 'o paese mio. Francischiello, a Gaeta, l'ha guardata nfi' a dinto a ll'uocchie 'a morte nnanze a Dio. L'avimmo canusciuta 'a cannunata, ma doppo, 'o tujo è chesto e m' 'o piglio. L'avimmo dato 'o sango 'a patria bella e 'a patria stenta a darce na panella. Ched'è? Nun redite cchiù? Storia vivente, i' m'arricordo tutta 'a funzione, Maria Sufia, 'o rre, strille, lamiente, 'a famma, 'o tifo, 'e bomme a battaglione, 'a forza e 'o core 'e chilli reggimiente, 'a lampa 'nnanze 'a vocca d' 'o cannone, case cadute, chiese sgarrupate e Francischiello 'nzieme ch' 'e surdate. Ch'era succieso? S'era apierto 'o 'nfierno, Maistà, ccà c'è pericolo, nun 'mporta! Isso, 'a rigina, 'e principe, unu pierno. E 'o pericolo sempe aret' 'a porta, senza arance e che fa, fumo e supporto. P' 'o buono esempio, manco 'o rre ha magnato. Tu si' napulitano e si' surdato. Che è stu fracasso pe' tramente veglio cu ll'uocchie 'e pazzo aret' 'a saittera, strille, suone 'e trummette, parapiglie. È scuppiata n'ata pulveriera! Correno leste cinche, sei squadriglie. Tradimento, maistà! Proprio chell'era! N'atu fracasso! Care nu castiello, ferite, muorte, 'ncendio, nu maciello. Chest'è Gaeta, tutte quante, tutte, napulitane e svizzere p' 'o rre. E 'mmiezo a nuje, na rete 'e frabutte ca tradevano 'a patria e attocca a me de cacciarve d' 'e fatte sti custrutte, pecché Gaeta, mio signò, chest'è resistenza p' 'o core d' 'e suldate. E tradimente d' 'e cchiù beneficate. Era 'o mese 'e dicembre d' 'o 60, faceva friddo peggio 'e na Siberia, io stevo arravugliato dint' a na manta 'e ttre d' 'a notte, mannaggia 'a miseria, quando me veco cammenà pe nnante n'ombra ca s'avvicina seria seria. Chi va là? Bravo! Io veglio comm'a te! Me venette nu triemmolo. Era 'o rre! Era 'o rre nuosto! Francischiello nuosto ca mai s'è alluntanato 'a copp' 'e mmure, c'aveva fatto 'o callo e 'o core tuosto e nun sapeva che vo' di' 'a paura. Signò, sentite 'o servitore vuosto, nun ce vuleva chella jettatura! 'O chiammavano scemo e lasagnone, ma annascunneva 'o core 'e nu lione. E 'a riggina, signò, quant'era bella! E che core teneva, e che maniere! Mo na bona parola 'a sentinella, mo na strignuta 'e mano a ll'artigliere, steva sempe cu nuje. Muntava 'nsella currenno e 'ncuraggianno, juorno e sera, mo ccà, mo llà, V'o giuro 'nnanze 'e sante, n'eramo annammurate tutte quante. Cu chillu cappellino 'a cacciatore, vui qua regina. Chella era na fata e t'era buon'augurio e t'era sora quanno cchiù scassiava 'a cannunata, era capace 'e se fermà pe n'ora. E dispensava buglie 'e ciucculata, ire ferito e t'asciuttava 'a faccia, carive muorto, te teneva 'mbraccio. 'E palle le fiscavano pe nnanze, ma che so'? Le parevano cunfiette, teneva nu curaggio e na baldanza ca uno le zumpava 'o core 'a pietto, te purtava 'e ferite all'ambulanza, steva sempe presente a capo 'e lietto, e tutte, chi 'a chiammava e chi mureva, 'a stevano a guardà cu ll'uocchie 'e freva. Murì pe essa, era 'o suonno 'e tutte quante, desideranno nu vaso 'nfronte 'a chella significava mettimmece annante pe fà na morte ca se chiamma bella. Mpietto, p'avè n'aucchiata a sta rignante te faciva arapì na furnacella. Proprio accussì, signore mio, vedite, v'o sto cuntanno e chiagno. E vuje ridite. No, nun me piglio core. Se sape, vuje site troppo giovane. Nun 'mporta. Ma 'a tanno a mo se so' 'mbrugliate 'e ccape. V'hanno 'mparato a ghì p' 'a strata storta, 'e piemontese. Chille erano crape. Ma l'avetteno 'nsuonno 'a bona ciorta e a Galibardo ca metteva 'e ghionte, che nun 'o sparajeno all'Aspromonte. Gnorsì, songo nu povero pezzente, songo nu povero viecchio rimbambito. Me diceno ca nun capisco niente, me chiammano burbonico e patito. Ma chille ve l'hanno fatto 'o tradimento quando v'hanno ammentato 'o prebiscito. Pirciò turnammo a nuje ca è meglio assaje, 'a vita che sentite so' rose e sciure, ma 'a vera storia nun s'è scritta maje e se so' pigliate asse pe figura. 'A vulesse scrivere io tutte sti guaje, ve subbissasse a sti repassature, che d'è? P' 'a risa ve vene 'o selluzzo, 'a verità è caruta 'nfunno 'o puzzo. Sulo lloro hanno fatto 'e guapparie, sultanto 'e liberale, e basta ccà. So' ghiute annanze, v'hanno aperte 'e vvie, gente 'e curaggio, 'e generosità. Ma 'o rre, 'a riggina, 'ncopp' 'e battarie, nisciuno maje l'ha vista arresecà. Nisciuno ha 'ntiso appriesso a Francischiello chella marcia riale 'e paisiello. Già stevemo 'a nu mese resistenno e 'o primmo traditore jette bello, io, chi pe l'arraggia ancora sto chiagnenno, passaje arme e bagaglie 'o culunnello. Cialdine, lusinganno e prumettenno, s'aveva cumbinato a pianella e chist'amico, questo galantuomo, se cunsignaje cu tutto 'o battaglione. Embè, dico accussì, chesto sta bene. Quando uno dà parola 'e fedeltà, si tene tanto 'e sangue dint' 'e vene, p' 'o rre, p' 'a patria, s'ha da fà scannà. Ma no, se ne luvaje 'a miezo 'e ppene, avette 'e lire pe putè scialà e vutà 'e fuoglie. Da che munno è munno, chi nasce quadro nun pò murì tunno. Crediteme, signò, ca chesta è 'a storia, pe quanto è cierto 'o juorno d'ogge, è chesta. 'A tengo ribalzata dint' 'a memoria, dint' 'o pensiero fisso ca me resta. Chello ca primma era cafè è cecoria e se n'è fatta na mala menesta, v'hanno 'ngannato e 'o ritto dice buono, vieste ceccone ca pare barone. V'hanno vestuto 'a verità sincera comm'a na mascarella ferrarese, ma chella 'a storia overamente overa 'a sanno tutt' 'e prete 'e stu paese. Ve l'hanno scritto 'e n'ata manera e Francisciello n'ha pavato 'e spese. Nfamità, nfamità, signore mio, nfamità grossa sotto a ll'uocchie 'e Dio. Tre mise e miezo 'e patimento cane e 'o 13 'e febbraio d' 'o 61 capitulammo fra 'e sbattute 'e mane d' 'e libberale fauze e scavazune. Belli fratielle, belli crestiane, belli pagnotte, belli carugnune, ih, vi che vittoria! E che coscienza, e carte! E quanta Napulione Bonaparte! Tutte cu 'o pietto annanze, aute e 'ntufate, salvajeno 'a patria e 'a libertà venette. 'E cammurriste fujeno accarezzate, 'e mariuncielle avetteno 'e cunfiette e nuje, maltrattate e suspettate, cu 'onore 'nfaccia e cu 'e fferite 'mpietto, nuje suppurtajmo fra delure e schiante 'e maleficie nire 'e tutte quante. Francischiello carette, abbandunaje 'o regno e se mettette a viaggià. Chi fuje beneficato 'o 'ngiuriaje, ma ll'uocchie lle lucevano 'e buntà, era nu pate. Nun s'è visto maje n'esempio meglio 'e core e 'e carità, pirciò murette all'estero e cu isso è muorto n'atu Cristo crucifisso. N'atu Cristo, gnorsì, ca spogna 'e fele, 'e vase fauze, 'e spine e tutto 'o riesto. Se credeva ca Tizio era fedele e chillo 'o 'mpapucchiava lesto lesto. Vulevano a Vittorio Emanuele e pirciò 'e 'nfame s' 'o spicciajeno ampressa. Quando nisciuno amico 'o succurreva, isso sulo a Gaeta resisteva. E resiste oggi. E resiste dimane. E resiste, resiste, finalmente comme vuò fà? Viscere 'e cristiane nun sanno tullerà sventure e stiente. Primma 'e ce fà trattà peggio d' 'e cane, primma 'e ce fà murì 'mmiez' 'e turmiente, isso dicette, No, basta! Fernimmola! Sarraggio re, ma ve so' pate apprimma. Diciteme vui mo, quanta rignante pensano cu stu core e chist'ammore? Annummenatamille a tutte quante, ja, e po' vedimmo chi ha tenuto core. Ma che? Rignante vene a dì birbante quando vedenno che 'o paese more, l'aiuta a ben murì na vota e bona, sultanto pe nun perdere 'a corona. L'ha fatto chesto Francischiello? Maje. Dicette preferisco 'e ve salvà. 'E generale attuorno s' 'e chiammaje e lle spiegaje che lle restava 'a fà. Voglio luà 'e suldate 'a miez' 'e guaje. 'E trattative voglio accummincià. Jate a cercà na tregua 'ncopp' 'a botta. Stateme a sentì a me, luammo 'a sotto. E comme? Nuje accumminciammo 'e trattative e tu, Cialdine, Nun suspiende 'o fuoco. Ce vulive addritto a terrà vive ca te spassave a seguità stu juoco. 'e granate, pe sfregio, pe currive, pe 'nfamità, che saccio. Mai nu poco cessaine 'e smantellà sta piazzaforte, dint' Gaeta, semenanno 'a morte. Tenite ancora sete 'e stragge, ancora! E nun ve ne mettite ancora scuorno, sempe granate e bomme, 'a dinto e 'a fora, da mezanotte a quanto schiara juorno, animale feroce d' 'a Marora! E ce cannuniajeno tuorno tuorno cu tutta 'a rraggia d' 'a vigliaccheria pe fà sapé a Cavour 'a guapparia. Che cchiù ve pozzo dicere, che saccio? L'urdemo juorno 'o tengo scritto 'ncore, pecché fuje tanno ca perdette 'o raccio, ma ciente racce guadagnaje d'onore. Po' ce passajeno a tutte p' 'o setaccio, venette 'a libbertà, caro signore, e ne cacciaje dinto 'nfatto 'o temporale e ascette 'o sole costituzionale. E sciruppataville cu salute. O vo vulite fà 'ndurate e fritte? Rispunnisteve sì, e c'avite avuto? Vo vulite annuià? M'aggia sta zitte! E tasse chi l'aveva canusciute? Facitele pe Cristo beneritte! Nun me facite jastammà cchiù forte tutto 'o sanghe d' 'a razza 'e chi v'è muorto! Scusateme, scusateme. 'O bbrite, chest' è quando te saglie 'o sanghe 'ncapa. So' nu gnurante, vuje pirciò rerite. Ma là ce avette colpa pure 'o Papa, site vicarie 'e Cristo o nun ce site. E chillu generale Mezacapa manco ne sape niente, è d'Agostino, è 'o rre a sti sierpe. Se scarfava 'nzino. Nu Nazareno e ciente Scariote, nu core d'ommo e ciente core 'e cane. E l'avvisajeno cientemila vote pure 'o conte 'e Caserta e 'o conte 'e Trane, niente, nun ne vuleva piglià nota. Ma finalmente po' 'a tuccaje cu 'e mmane 'a verità, ridotta na petaccia, quando a Gaeta l'avutaje 'a faccia. L'articolo 14 diceva dint' 'a Cunvenzione ca 'e suldate ognuno 'e nuje 'a casa se ne jeva cu tanto 'o juorno struoppio o mutilato. Chi prumetteva se cumprumetteva, ma tutte quante fuimo abbandunate, nisciuno avette nu cuppino 'e pasta, prometteva Cialdini e tanto basta. Chistu Cialdini teneva nu core ca nun ghieva, signò, manco tre calle. Sapeva sulo fa 'o bumbardatore 'ncoppa Gaeta, cu 'e granate e 'e palle. E se vedette, m' 'o ricordo ancora, stu core suoio cu 'o fatto d' 'e cavalle. Fatte succiese, succiese overamente, fatte ca si se conta nun se crere. Dint' Gaeta se suffreva 'a famme e fennette 'o furaggio 'e ll'animale. 'O figlio sparpetiava 'mpietto 'a mamma, mancava ll'uoglio, 'o vino, 'o ppane, 'o ssale, accuminciava a murmurià 'a mazzamma, buttizzata da quacche libberale, e pochi juorne doppo 'o primmo 'e ll'anno 'o popolo se steva arrevutanno. 'E cavalle, riune e affamate, jevano comm' a pazze 'a sotto e 'a coppa, apprimma già s'avevano magnate 'e saccune cu 'e sbreglie, 'e ssegge 'e stoppa. Po' truvaimo carrette rusecate, albere, porte, mure, e a chioppa a chioppa se sbranavano, peggio d' 'e liune, quando nun muzzecavano 'e guagliune. Passavano 'e cavalle comm' 'o viento, nun te devano 'o tiempo 'e chiammà aiuto. Passanno t'azzannavano e che diente, ogne muorzo faceva nu fuosso futo. Mmagginateve vuje, mo sti spaviente ogne mumento, ogne ora, ogne minuto, tenive appena 'o tiempo 'e te fà arrassa, salve, salve 'e cavalle! E 'a chiorma passa. Embè, quando dicettemo a Cialdine, Pigliate 'a villa, datela a magnà, ve 'e regalammo, so' animale fine, ponno servì cchiù a vuje ca dinto ccà. Sa comme rispunnette stu Cialdine? Rispunnette, Nun aggio che ne fà, stanno buono addò stanno, so' affamate e sbranateve fra vui l'uno cu ll'ato. Sia beneritto Gesù Cristo 'ncroce, ce ha castigato a nuje chi sa pecché. Erano prete e scamazzajeno 'a noce pe fà l'Italia e a scammettà nu rre. E se sapeva, 'o franfellicco è doce e tu che vuò che t' 'o cunzegno a te? Venette 'o tiempo, avetteno 'a furtuna e 'o franfellicco fuje l'Italia una. Mo d' 'e cumpagne mie, caro signore, cierte so' muorte 'e fame, ma ciert'ate, uno è cucchiere, n'ato è scupatore, n'ato venne puntette p' 'e scurriate. Io po' ccà dinto songo n'imperatore, caro signore mio, ce pazziate. Loro stesse m' 'o diceno, ma comme te lagne, ringrazia a Dio ca duorme, vive e magne. Embè, gnorsì, magnammo e po' vevimmo, fianché ce sta 'o lusigno alla lucerna. Lassa fa' a Dio, ca doppo ce 'o vedimmo sti ffacce noste dint' 'a vita eterna. Sa quanti belli smorfie ce facimmo. Tanno, signò, voglio piglià 'a quaterna, quando le dico justo ddoje parole, quando 'e chiammo fetiente e mariuole. Mo passo 'e juorne a ricurdarme 'e fatte 'e chilli quatte mise maledette e veco 'e bomme 'ncopp' 'e casematte e sento 'e chiante 'e tanta gente afflitta. Sa quante 'e lloro se so' fatte chiatte, che ne parlammo a fa', stammece zitte. Ma sempe ca m'avoto 'o cereviello io me vaso 'a medaglia 'e Francischiello. 'A tengo comm' a na reliquia santa pecché me l'aggio mmeretata overo. 'A porto 'ncopp' 'o core d' 'o 60, so' 56 anne e pare ajere. P'essa darria 'sta vita tutta quanta, sott' 'o cuscino 'a stipo tutt' 'e ssere e quanno murarraggio dint' 'a fossa l'hann' 'a fa sta' vicino a 'sti quatt'ossa. Mo sta ccà sott' 'a giubba. Che dicite? Pecché me l'annasconno? Embè, signò, allora nun me songo spiegato, nun capite. Site giovane e strutto, mo ce vo'. I' me l'aggio abbuscato p' 'e fferite, p' 'o raccio muzzo. È na reliquia o no? E 'a putesse purtà, sta gloria mia, 'ncopp' 'a livrera d' 'a pezzentaria.